mi katekisa. Amen. Marito lama ni nga na wona a ma talangi no khensa mfundhisi Mahowa loko va ni nyikile nkarhi a ni ri na ntirho wun'wana wa ku ordaina vafundhisi hala ka njhani ka njhani se hi kona mi fikaka sweswi kambe ni vone ntirho wu fambe kahle. A ni hi tshembisile siku lero loko hi tini hi ti 16 leswaku ha ta laha impela mi tini ma ni vona. Xikwembu xi hi katekiseni, a hi bele Xikwembu xa hina mavoko. Vukati kantsongonyana vatswari ni lava ku kota ku vulavula. Vatswari, vukati a hi xikandza, vukati i mbilu. Vukati i ku va munhu a kurile emiehleketweni, a hi nge ku kula emiehleketweni. Ku kula emiehleketweni. Vukati i ku va hosi ya mina mi kota ku tiva leswaku mi endliwe hi Xikwembu n'wini na nsati wa n'wina u endliwe hi Xikwembu. And then leswi nga ta tano, mi n'wana aka Xikwembu i n'wana ka Xikwembu. Loko a twa ku vava swa fana na n'we loko mi twa ku vava. Ku vaviseka ka nsati wa n'wina ma ni twa hosi ya mina, ku vaviseka na mbilu ya Xikwembu. Ku vaviseka ka nuna wa n'wina mani sesi, ku vaviseka na nuna wa n'wina. Ene mi nga pfumeli ku ya nghena ndzeni ka muti mi tele swifafa. Ma swi vona? Ku na vanhu van'wana va na swifafa swa ku i nga ri kololoyiwa nyana so. I kwata lero a kwata lero a kwata. And loko a wo kwata ngopfu n'wana mhani, i nge nkulukumba loyi a nga ku vulavurisana. I ye hi ximayili, ma swi vona? Ringeta ku tshama ximayili xa wena xi titana. Mara loko wo tikuma minkarhi yin'wanyana i fila ku ta jindzimuka, i xinge rhuketela, i ta biha n'wana mhani. Be munhu ka kwatini wa biha. So ku laveka ku u tihlayisa. Sweswi a nga vona swo loko ku hina xin'wehlani i vone xo xi humese masiku hinkwawo. Haleluya. Leswi swi ta ku pfuna leswaku nuna wa wena a tshama a ku rhandza. Xin'wana n'wana mhani leswi hi ku byelaka swona i ku ra munhu i fanele a nga chavi mati. Ma swi twisisa n'wana mhani? Ni vulavula na n'wehe ku nga ri vanhu lavo tala. Ku na vavasati van'wanyana va mhani van'wanyana loko va za va kuma vukati va yimbelela risimu n'wana mhani leri nge kunene ndzi i swi kumile swo wisisa mbilu no hlamba a na ha hlambi se ndzi kume nuna. N'wana mhani ni kombela u tiva ku wanuna u rhandza n'wansati loyi a nga basa. Loko u vona nuna wa wena a twa ku wa vuya hi le ntirhweni, nghena bavhini n'wana mhani a ni ri u hlamba u basa u tilulamisa, i hlamba i mbala swimbalo leswi swo saseka. Va ku i ya kwini? A ku a ni mavuya na, a ni yimela n'we ku mi vuya kwala kaya. Ku ri a ku khoma nkarhi hinkwawo i nga tikumi xikandzela xa wena xi nga ri yo tola vaseline na girisi. Loko a ku khoma kumbe swa ku wa nambara wa nyangatsa a wu khomeki n'wana mhani. Leswi endla ku ri i gcina khisi namuntlha. Ku na vamhani vo tala la va kona lani a va tshama va khisiwa, va khisiwa loko va ha ri switarateni. Vavanuna va kona va va chava hi mhaka ya mathyaka lama va nga na wona. Loko a tiva ku a nga la ku ya helo n'wana mhani wa swi a nga hlambi, i to pfuka thawula ra riya ra makokonyana ya masela lowu matlhelo hi ra nga ta bhinga ro huma ya hala handle. A nga chavi ku ya yima a va na vaakelani etidarateni, a karhi a ku he vaakelani, a yima a ri bhinge ku a bhinge lapi a thawula. N'wana mhani loko i pfuka hlamba, u ndla misisi ya wena yi saseka, u hlamba matini ya wena ya va kahle, i tola mafurha ku ringana, i languta nuna wa wena i hlekelela i n'wayitela, i ta n'wi vona u ta tsaka. Vavasati vo tala loko va fika vukatini n'wana mhani va fika va tshika mati, va fika va tshika ku hlonipha, va fika va tshika ku vula ku n'wina. I na nkarhi wo tala na nuna wa yena ku nga foni, a tshika nuna wa yena wa ntiyiso. Ti-cellphone letiwani tshika u ti veka le kule, loko nuna wa za fika cellphone ya wena nuna wa wena wa swi twa sesi. Loko wo endla sweswo vukati i ta byi kota. Loko wena wo ringeta ku hanya ekumbe hinkwawo loko ni hanya va ni vulavurisa, lava va ku vulavurisaka va ku vulavurisa hi ku vona ku i na nuna. Loko a vo thola n'wina nuna va nga ta ku tela loko va ku vona ku endli, loko u sungula ku tshikiwa vanhu laviya a ku voni nga ri a wu voni nga ri wa antswa i ta ku tshika. Va tele vo va nga tshama kwala va tshike vanuna wa vona hi ku twa hi ku hemberiwa hi vanhu va le handle. Sweswi vo jikajika na switarata va ringeta ku cina lomu tibarheni va hleketa ku va ta kuma vavanuna lava swikamba na wa ha va ha va koti. Haleluya. So nchumu lowu lavekaka n'wana mhani na ku kombela sesi, Hlamba meno. I hlamba meno na ririmi na ririmi wa vona na va ririmi leri. I hlamba swinene. Ririmi ra wena ku nga humi ku nga humi mfurhi leswaku nkusu swi nga humi. U va kahle u saseka. Loko i kukula u ni tshamiseka kahle u nga tshiki mavele ya wena n'wana mhana hambileswi ma nga matsongo ya kukula matafula kumbe bodza mavele ya wena n'wana mhana ni i tshama u ri kahle loko u ri kahle. Ni tshame ni tshika huku yin'wana hala ka vakokwani hi mhaka ya ku mukhegula loyi a ni khomele huku a ri na mavele lamo leha loko a karhi a ti nyika swakudya ti tala kusuhana a korhama ni vona vele leriya riya riya khumba na huku liya hambileswi a yi nga se hluviwa a ni swi kotangi ku dya huku yaleyo. Hlamba, basa, mbala kahle, i nga mbali swo koma ngopfu ku swilo swa munhu loyiwani swi nga voniwi hi vavanuna van'wanyana, a ni swi fanele swi voniwa hi nuna wa wena ntsena. I nga fani na vanhwanyana van'wana vavasati van'wana lava va nga onhaka byongo va tiva ku ku vitanela n'wanuna hi ku kombisa swiketi a se a nga ha ri na nchumu. Mbala n'wana mhani tindhawu van'wani va vhe va ntima va ntima hinkwako hi mhaka ya ku tshama va mbale swilo swa ku koma swinene. Wa swi vona n'wana mhani, ni kombela u tihlayisa sesi a swona u ni twe kahle ni vukati ta byi kandza loko u endla sweswo. Xin'wanyana he bava nsati a nga lavi mbedo, a nga lavi yindlu, a nga lavi movha, i hlomele n'wina n'wana mhani, i lava n'wina le kaya. Vana ni available for nsati wa n'wina hi masiku hinkwawo, vana ni kusuhi na nsati wa n'wina. Ringetani ku mi swi tiva ku ri nsati loyi i na i na vatswari, i na maxaka, i na vanghani, mara i vone n'wina mi ri wa nkoka ku tlula hinkwavo. Hundzukani Xikwembu aka yena, hundzukani hosi eka yena, a vi nkosikazi aka n'wina, mi n'wi rhandza. Mi nga langutisi ku loyi i lava yini, swakudya swi tele, mbedo wu kona hinkwako, a nga lavi mbedo, u lava wehe, i lava wena n'wana mhani. Dyana kahle swakudya leswi faneleke, i tshama na yena kamareni, i nga n'wi tsoni kamara minkarhi hinkwayo, yi tshama kahle le kamareni, i mi tsake kahle, mi rhanga hi ku hlekelela, mi karhi ku phakataphakata le kamareni na le khixini, u n'wi landzalandza, i n'wi khomakhoma a tsaka. Hikuva van'wanyana va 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 ka mhani a va swi tivi ku swa masangu swa saseka kumbe swa khata, hi ku vo jumiwa kunene. So i fanele minkarhi hinkwayo u tshama kahle, u vulavula na nsati wa wena kahle. Haleluya. Loko i ri na mali, i nga chavi ku teka mali u nyika nsati wa wena, hambiloko a tirha a ku ri na xin'wana, loko a ti languta a ku lexi xi nyike hi lowa ka mina, a ku yini mo hi vona a ku nyike hi lowa ka mani, hi lowa ka mina. Tsaka i endla ku i n'wi rhandza, i n'wi ndlela swa nkoka ku ya hi leswi Kreste a endlaka kereke. I yona hanyisa mhani penga, wa swi twisisa, ma swi tiva musi n'wini se i tindlela tintswalo a ni horisa se na wena horisa nsati wa wena hi minkarhi hinkwayo. Loko a vona wena, a voni bava, a vona boti, a vona malume, a vona hinkwaswo. Hi laha va nga vulaka kona rikhoso, mi nga gavigavi timhaka hinkwato, mi nga fambi mi poyila nhwina nsati loyi wa n'wina hi ku famba mi rhandzana na vanhu hale xa xi nchumu xo va pulangi a mi ya mi ya mi ya vatlela yini mapulangi loko mi vona xi nga tirhi nchumu. Dyondzisa nsati wa n'wina leswi mi lavaka swona n'wana mhani. Loko sweswi va yo khoma memory stick, ni ku ni yi xave yi ri leyintshwa, loko ni ya yi tlhoma ka khomphyuta yi humesa nchumu i yintshwa, se loyi a nga tivi nchumu i la ku dyondzisiwa hi n'wina. Mi ku a nga swi koti ku yimisa nanga, i la ku yimisa a humisela mali. I fanele a endla leswi n'wina mi swi lavaka. Hi tshikeni hi vulavula ka mi vula lavawa a ni n'wina. Nsati wa n'wina ko tala leswi mi n'wi rhelelaka swona mbilu, a nga lavi swin'wana, i lava n'wina. Vana ni kusuhi na yena hi masiku hinkwawo, mi n'wi nyika smile. Tivani leswi loko ni heta ku vulavula ka mina, endyangu hosi ya mina wu suka etilweni ka Xikwembu, ndyangu wu velekiwa embilwini ya Xikwembu. So n'wana mhani, loko namuntlha mi te tani mina, hi na ntirho lowukulukumba le kaya, hi na international conference na vanhu va Mozambique, Zimbabwe, all over, na van'wani va ka n'wina va kwale, na vana loko va suka va mfundhisi Mahuwa va ya ko kwale kaya, ma swi twisisa. Mara hi tivi hi ku n'wina you are separating yourself, mi ti susa aka xin'wana, mi ti namarheta ka pulani ya Xikwembu leswaku mi tswalela Xikwembu erixaka lerintshwa, mi tswala vana lava nga ta tiva ku va va tiva ku vundliwa hi rirhandzu ra tatana na hi rirhandzu ra manana. Ku na vanhu vo tala va vulavula hi tatana lava nga va tatana wa kona va famba va va swiphongo swa ku velekisa vana va yi tiru a va hlayisi. Swi endla van'wana lava va kulaka va nga va tivi papa wa vona, va tshama va ri na enga, va kwatile vo va tlhavetelaka na ku yivetana na kona la, hi ku a va kurisiwangi kahle. Hlayisani vana va n'wina, hlayisani timbilu ta vatswari va n'wina lava nga ta lava a va kombelangi petrol ka n'wehe ku tala vo ta hi timali ta vona va mi seketela. Respect your parents. Hloniphani lava nga huma Joni va tirhisa timali ta vona va tela ku ta seketela n'wina laha, mi va hlonipha hi ku mi tshama mi ri swin'we. Ku kwata a swi bohi, a ku hava la nga swi kotiki ku kwata, ku hava un'wana wa ku kwata ku hundza van'wanyana. N'wana wa hosi n'wana ku kwata ku penga phela loko kwati ho vabya leswi vabya a hi ku a yo tlhariha ku ya va ni chava loko zani va hemba a va ku chavi vo miyela va va nga lavi ku kwata. So hlayisanani vana va mhana ni Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa. Ni tile haleno hi xikongomelo xa ku hi mi katekisa. Ni kombela ku n'wina vanhu va Xikwembu mi nga tshama la ene na n'wina vatswari, a hi dyondzeni ku vanhu lava hi nga va hambanisi. A hi endleni hi va nyika marito lama va pfunaka, a hi va nyikeni marito lama nga nhlohletelo wa vutomi. Vukati a hi ku va na timali, vukati hi rirhandzu. Hlayisanani. Bibele yi ri loko i rhandza nsati wa wena n'wana wa mani ka va Efesa 5 a ni loko rhandza nsati wa wena wa ti rhandza. Ku hava na munhu na un'we loyi a vengaka nyama leyi nga ya yena. Nsati wa wena is your own body, love her. N'wi khomi n'wana mani, teka voko ra wena ri ri hala ndzhaku ka yena, hi kombela hi mi vona mi teka. Loko mi heta kwala ni vona mi karhi leswi mi khomi voko lerin'wana, ma swi vona mi khoma, mi nga n'wi tshiki, mi nga n'wi tshiki, mi khomiseni swesweswo. Ni kombela kereke ya Xikwembu mi tlakula mavoko ehenhla ka vona, mi tlakusa mavoko ya n'wina ehenhla ka vona, ni lava ku ta khongela ni vulavula mikateko ehenhla ka vona. Swi tiveni leswi swi va ka hina, ku na un'wana a nga tshama laha i ri ku ve i tshama ni vulavurisa mihisa lwa ni ala. Ku na van'wana wa va tiva vulavurisa hi vo tala sesa ni e va karhi va swi navela ku swona swi nga humi, mara hina hi lava ku rhandza ka Xikwembu ku endleka hi xitshava. A hi vulavuleni, ni kombela un'wana na un'wana a vulavulela marito ya vutomi ku ya hi experience ya vutomi leyi u yi tivaka ku ka vona swi nga va humeleli. A ni a hi vulavuleni ni mikateko henhla ka vona. Xikwembu xa tintswalo, vana va wena hi lava mfundhisi Mahunga va tirhile ntirho wa vona, va vulavule na wena u va twile, na mina na tshikelela na ku gandlasa leswaku Xikwembu vana va wena u va tiyisa, u pfuna vana va wena u va khomanisa timbilu, i va pfuna ku loko va ri swin'we hi laha rito ra wena ri nge loko vambirhi va pfumelelana laha misaveni leswi va swi kombelaka ka wena va ta nyikiwa hi wena. Va sirheleti ka lowo biha. Ku sukela namuntlha tintsumi ta wena a ti endle guard of honor, ti va mahlweni ka vona, ti va endzhaku ka vona, ti va ehansi ka vona, ti va matlhelo ka vona, ti va rhendzela, ti va endzeni ka vona, mikateko leyikulukumba yi va ehenhla ka vona. Evitweni ra matimba ra Yesu, Xikwembu na khongela, tlakusiwa a ri wena hi vito ra Yesu Kreste, amen. Khensile swinene, nkomu mufambisi. Ri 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 ri.